Dia ruit is mis Caitlin agus sinna ceir scéile Berlin an seachtaine seo nuacht Cúla4. Lá down de na Halína a bhí ann dé cédín agus chun an lá a cheilúra d'eagraigh daltaí scoil náisiúnta mhuire I Rosmuc taisbántas Alína agus réim se leathan stílanna Alína le feicáil ann. Rugach orangutan burneach I zoo sa Spáin le deireanaí. Is deas gaeilge seo mar tá orangutan burneach I mbaol criticúil agus an specas liste darug an Aontais idirnáisiúnta chaomhnú an dúlra. Tá comórtas póstéir áráchtáil ag met éireann agus iad a géirí haltaí póstéir a dhearra bunathe ar rabhaigh aimsire. Joigh buatóir an chomórtais stáisiún aimsire dá scoil. Lá damhanda an chlóir a bhí ann déir dín. Agus leabhar daltaí scoil Rónán I litir mór linn faoin na bealaí a núsáideann siad san an lórtha. Dúirt siad gur mála a bheith ag canna, ag caint agus ag léamh ó Céard.